Sakın Sıla, o kelimeyi sadece Rueş'in için kullanabilirsin. Yoksa ben senin hafızandan silinirim. Sevgilim, sana yemek aldım. Teşekkür ederim. Sen dünyanın en iyi sevgilisisin canım benim. Bence artık o kelimeyi söylemenin vakti geldi Sıla. Ama Ahmet, ya Ruheş'imdeysen? Seni unutmak istemiyorum. Ben Ruheş olduğumuza inanıyorum. Sen söylemeyeceksen ben söylüyorum. Sıla, Ahmet, seni seviyorum. yapma. Siz kimsiniz? Ahmet, İsmimi nereden biliyorsun? ben senin kız arkadaşınım. Ne? Senin gibi tipsizle çıkmam ben. Yaylan buradan. Merve, bugün Ahmet bana beni sevdiğini söyledi. Aa, çok güzel bir haber. Sonra ne oldu? Ama Ruheş'i ben değildim ve beni hatırlamıyor. Onu elde etmek için elimden gelen her şeyi yapmak istiyorum. Beni unutsun istemiyorum.